Kardom Karbi Anglong, pini abangke khei alam le chethan nang. Ilitum akhei kopi apotsi nonpu anta aphrang paphrang un-edet ma, mate chingthurdun-edet ma, laso aputhak le pini ke ilitum chethan nang lone. Tangte padar de pen pen a video abang pangcheng phir lone. Ilitum akhei kopi apotsi nonpu anta chingthurdun-edetlo. Athe ilitum akhei ke kechelang un-e pusitame thepik apotsi nonpu anta ilitum akhei ke chingthurdun-edetlo. Khei an le chinghon thek cherap thek pusitame ilitum akhei ta nonpu an ke chingthurdun unpo. Bonsitame kechelang un-e kedokok pen ajoksi ilitum akhei nonpu anta chingthurdun-edetlo. Lapen ilitum pirthe along kechelang un-e kopi ale lo kelongpo. Ale kelongji kali, ilitum pap si kedoji. Non nang pap akam klemlo, bonsitame nang kai along kesung ave tahai. Sitame nangso nangsu kai adim ke kesung arni nanglevekji. Athe Arnam ta elang dingde, kechokche aphan ke arnisi ma arnisi ke ingsai vekji. Lapen ning chibinon. Lapen ilitum akhei inut banghini kechokche pen ajoine si penang an a-Karbi arat ke kesung pusitame chetong nanglo. Lapen ilitum akhei ke komatne abangphu abangphi jongsi keklem kedam asai mesenlo pulo tangte hala aphan ta kelangdun un-e an pensi akai pajutkokpo. Mane ilitum akhei ke hala ta choklem chodam pensi kecholonglo kejunlonglo pu abangke ilitum akhei abangke chemathathe. Khali la kachelang un-e, mane ne ta klemlo damlo pulo tangte hala ason ne ta chodunlongpo jundunlongpo pu abangke ilitum akhei ke mathathe. Apotsi ilitum akhei ke nonpu anta chingthurdun-edetlo. Lapen ilitum akhei jongsi chingthurdun nangji mate aphrang paphrangdun nangji pulo tangte pini pen ilitum akhei ta mesen asai keklemji aphan le damnon, bang aphan langdun un-e abangke ingtonnon. Athe anuttin ta choklem chodam pensi kecholonglo kejunlonglo. Lasi ning ingthin keheno abangke kadokave ta rimrinon, mesen asai keklem kedamji aphan le bor-inon. Athe kadokave aphan ta Arnam si so-arjonlo. Athe ilitum aphan pirthe nangketoi ke chelang un-e no, chelang amselet no pu aphan le ilitum aphan nangketoi kali. Arnam atum ta ilitum aphan pirthe nangketoi ke ringdok ringni pen dodamnon, kesung keboi along an cherapnon chetonon pusi ilitum aphan bangso pirthe along nangso-arjonlo. Lapen anuttin akhei aphan tame bireplo. Mane kesung ahut pacherap nang pusi bang Arnam atum matha pamepka pensi anuttin akhei pusitame thakreplo. Lapen pini video abangke ladak an pensi ingtonpon-ikkokpo. Lapen neli lamthe kaningje kechokche kelele dokok tahai, kechokche kelele do-an abangke nanglitum neliphan bi apo pusi ning chithelo. Tangte kadokave Karbi Anglong arat ta dome thakme, kardom. Lapen mo next video along le ilitum chetong thulonang, kadokave Karbi Anglong arat ta dome thakme, lapen kurvangthu, kardom.